furu kebuta kabi lamari min ani Mungkin bang kelas so? Ini lah. Oh, dia masak tuh. Yang teh bawa naik na, teh tuh tiru keman. Sini opera satu tomo. Sungguh salinai karon korupta ni sini busaba. Nengang coba kita sabsu balik bayar tuh. Nih jodoh pada teh tam keman. Semuanya noro apa tuh tadi sudah terangan. Jeng tini belai no kaisa hanang jeng naik kok tam lehin ba. Di prasa bosong ni bisingo belai no kosto ni bisingo samung tangi zat haniwo. Ini obo haino sak sori hamyanggai. Ini koroksa bukung no jung kuai hangkoni kok thuma thumnai rok. Ini pai je mansak sak bai thangni rang bai bui haito. Coba nama jung phano lak lak cobai maya ba. Je sago phan tongmani jung khoksa khongni ajimani abono no mas kaisa sek chadroble enggan hini jung khakhayo. Obo haikai no jung tini pai coba laimani. Utor Maharani ni Bamrai kami wo bukuk nirolotano ngeyango udara hangkai boh hangkai boni sai boni logisong tabuk hwayo bo borong naijak hana kubang ma jangan naijak ha piaba hamke solution hamke sak tabuk bo hamsugya ko hini jeng sawi man bising tei chini kok thuma thumnai takuk James bo oro phaika sikango phaiya gnei kok thumarok awai mungkhaika abon bising jengbo khwaini jahato kok thuma thumnai rokbo jengbo wanchoga je haino khiglai toniwi tonglak joto pare jengbo thangai chobawana hwnei jeng obhaike chobalai mani a bisingo no chini oroni montri borom ganang Onmesh Deborma bobo choba khainai jeng tini oro phai saimanka kaisa rangni phaijingtwi bo joto pare bobo choba khainai jeng kanao kaisa amount choba kha a bisingo no tini borong no khereng baro botrangnai hini jeng saimanka Kerengbar hospital aro health minister yakaba EM bobo joto pare borno chobai tongo gai jeng teitam sanai ba kha sawo chini I dofa nung bayang jodi no hincha hinjing laioi walai tok laio mang jeng kologi tongkhangke bufur jeng usangsaro naithok khai jeng bui haikai buini bosong haike jeng buskang agok manai ba aboni bagino jengbo tini sak bai sak jeng jodi no chobaya hanggai bahaike te khoroksa choba chumanai ba abono wansogui no jeng hotat sakaiei decision khaileka jeng oro je kok thuma thumnai rok chin logi ani okra ata biplop deborma tongo bobo khanamani logi logi no bobo chubalayano abahaike no dike tongo tei Nelson bo tongo chin logi o jeng belai no tongthogo tanga hinggai buihai kwbang chubai maya phano kisa misa chubamani bisingtei jeng lukurokni thani obo kaisa sak bai thang jeng tam hanai jeng je tini norok no nokni bwskang chung nukjakmani abo bang sairi wana jeng chini muchung mani bai lukurok no phunuknani bai achubamani phunukmani bai jeng sak sak torya sak chini mungno jeng torinan thangya phiaba jeng just chubamani hingkangkai jeng ang bo ang joto jeng chubamani obo kaisa motivational message thangton kaisa o dofani bagui kaisa message thangton kaham message thangton je nung ang jodi no takhok bai takhok no chubaya khai chubachu kebo manya hini jeng wansogno tini o awaimung tini go khaimani ar khumrung press club ni chin logi khwai hangkoni bo chini ata biplop tongo bobo joto pare tini o chubachu go phai logiri phaika tei obo haino amchaini especially ani takhok Dilip bobai bo jeng kwrwngkha kwrwngmani bisingtwi bobo je joto pare bobo chubachu khaika jeng oro phaika ngai bobo tini tongo chin logi phiaba bo tabuk nukjakna muchung yako chungbai tanga hinggai norok chubamani norok no nukjak dihini samani ba phiaba bono bo jeng belai hambai bini amchaiba jeng bono tini logio chin logio mangkha abo haikai hinggai obono paithangni message jeng je tini norok no lukurokni bwskang chung obo haike pal khaiui phaiui nukjakmani obo kuno jeng sak bolaijaknai ya phiaba kaisa message thangton dofao je nung ang jodi chuba khangke khoroksa chubachu mano a message bai no jeng tini ni oro jeng norok no hambai ya pharok hambai ngana bole
Napigi. Pahe khota